Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу». Аҵарадырра асистема иааидкылан ҳаналацәажәо, еснагь иазгәаҳҭоит иҿыцны иалагалатәу, мамзаргьы иԥсахтәу шмаҷым. Уи аганахьала ақыҭа школ еиҳагьы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Имҩаԥысуа аҽеиҭакрақәа ақыҭа школгьы анырра анамҭарц залшом. Ҷыдарас иамои ҳаамҭазтәи ақыҭа школ, иарбан проблема хадақәоу ирымоу? Насгьы ԥеиԥшс иамои аԥхьаҟа ақыҭа школ? Ирацәоуп азҵаарақәа. Адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу» аҿы ҳрылацәажәоит ақыҭа школқәа рыԥсҭазаара. Ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Лыхнытәи абжьаратә школ адиректор Изольда Владимир-иԥҳа Чичба. Ҷлоутәи абжьаратә школ адиректор Марина Владимир-иԥҳа Џьопуа. Хьаҵҳатәи абжьаратә школ адиректор Дмитри Сократ-иԥа Лабжьаниа, Агәы-Бедиатәи абжьаратә школ адиректор Раимонд Џьамал-иԥа Бигәаа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Ишысҳәаз еиԥш, ақыҭа школ ҳаналацәажәо, жәаҳәарада иҟоу апроблемақәа аиҳараӡакгьы иара ақыҭа аԥсҭазаароуп издаҳҳәало. Ақыҭа аԥсы ҭазар, уаҟа инхо ауаа рхыԥхьаӡара рацәазар, жәаҳәарада ашкол аҿгьы имаҷхоит апроблемақәа, ашкол ахь инеиуа ахәыҷқәагьы рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәахоит. Зегь раԥхьаӡагьы ҳалацәажәарц сҭахуп, изеиԥшроузеи шәышколқәа рҭагылазаашьа. Нас, еиҳараӡакгьы шәыззааҭгыларц исҭаху, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, шәышколқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргахьоума аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. Нас аҭагылазаашьа аныбзиаха, инеиуа ахәыҷқәагьы рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳалагап убри ала, иарбан проблемақәоу нас ишәымоу шәҭагылазаашьа азеиԥшроу ала? Нас Лыхнытәи ашкол, абжьаратә школ, уажә иугозар, аҭагылазаашьа ибзиоуп. Аиҭакрақәа иҟан, 19 шықәса рзы ҳәа, аиҭакра аамышьҭахь ҳнеит ҳхәыҷқәа ҳаманы. Зегьы рыла иманшәалоуп, нас иара ҭбаауп, ашкол ԥшьеихагыларак иҟоуп. Нас иҟам ҳәа акгьы ыҟаӡам, аклассқәа рҿы уныҩнашыло, уажәы иугозар, иԥхоуп, нас ахьшәашәара анахәҭоу ихьшәашәоуп, ну, зегьы рыла иманшәалоуп. Ииашоуп, нас иара азнык азыҳәа, иара аҭагылазаашьа, нас ианыцәгьаз ыҟан, нас аиҭакрақәа, аиҭашьақәыргылара анаҭахыз, нас ахәыҷқәагьы рхыԥхьаӡара ус ирацәамызт. Нас ииашоуп, аҭаҳцәа иара Лыхны ақыҭа зегьы изыжәдыруа еиԥш, қыҭа ҭбаауп. Иара уи ақыҭаҿы хшколк, абжьаратә школқәа ыҟоуп. Нас ахәыҷқәагьы рҽеиршоит, аха исҳәарц исҭаху, иара абри, нас, аҭагылазаашьа анҽеим ашкол аҿы, иашоуп, аҭаҳцәагьы ааигәа-сигәа инхо рхәыҷқәа ихыԥхароу, ихылашоу, ихыбзиоу ҳәа, нас, ахәыҷқәа рыманы ицоит. Уи зегьы ҳарҭгьы, нас, ҳақәшәар ҳаҟан. Аха уажә иаҳгозар, ҳхәыҷқәагьы рацәоуп, иара аҭагылазаашьагьы бзиоуп. Аиҵбыратә классқәа рҿы иугозар, 23-ҩык, 21, нас, 20-ҩык убас ахәыҷқәа ыҟоуп. Иашоуп, уажә иалҳаргақәо ҳгозар, изықәшәаз аамҭа иахҟьаны, нас, рхыԥхьаӡара имаҷуп, ааи. Иаҳхысхьоу аамҭақәа еидкылан уахәаԥшуазар, асовет ҳәынҭқарра аамҭазы ҳәа ҳашкол ахыбра араион аҿы акәым, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз, иреиӷьыз, иаҳа иԥшӡаз, иаҳа еиӷьыз аргыларақәа ируакын, хымԥада. 80-тәи ашықәсқәа рзы ашкол ҿыц иргыланы иалгеит, иаҳа аҭагылазаашьа акы аман. Иахьатәи аамҭазы ицәгьоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, избан акәзар, иаагозар уажәы ҩеихагылак рҿы аус аауеит, актәи, аҩбатәи аихагылақәа рҿы, ахԥатәи аус иҟоуп, иахьазыҳәан аус аҳаруыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам, аха акласстә уадақәа ҳазхоит, аԥхаррагьы ҳамоуп. Акласстә уадақәа рҭагылазаашьа уҳәаргьы ицәгьаӡам. Классцыԥхьаӡа, нас, ахәыҷы дыԥханы, длашаӡа, иҵара игәы ақәикыртә еиԥш аҭагылазаашьа есқьынгьы иҳамоуп, ҳашыртә еиԥш ҳаҟаӡам. Аха шықәсык аԥхьа ҳашкол ҿыц ихыбны ахыб ҳзыҟарҵеит. Ари даараӡа акрызҵазкуа усуп, ҳаԥхьаҟа акыр шықәсқәагьы ақәа леип, асы леип ҳәа уацәымшәо ҳашкол ахыбра ҟаҵаны иҟоуп. Аха абри зегь зышьцылаз ҳашкол ԥшӡа аҭеҭыԥш хәыҷык еицакит. Аамҭақәа, акыр аамҭа иарахь хыбмыз, ақәа ахьлеиуаз иахҟьаны, адәахьтәи еиҳаракгьы аган аҭыӡқәа цәгьала рҭагылазаашьа бзиаӡам, аҭеҭыԥш цәгьала ауаҩы игәы ҟанаҵартә иҟаӡам. Убри хьаас иҳамоуп, аха нас ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа хәыҷык иҵегь ацхыраара ҳаур, хымԥада иҟалап ҳәа ус агәыӷра ҳара ҳхы ҳаргәыӷуеит макьаназы ҳәа. Шәаҳәарада, бзиа ҳақәгәыӷлап есымшагьы. Иацышәҵарц сҭахуп ҳаицәажәара, нас, Гәыби, Ӡиа, Хьацҳа, егьи уҳәа реиԥш иҟоу ақыҭақәа иаҳа имаҷзар ҟалап, уажә иаҳҳәап, Лыхны, Ҷлоу реиԥш иҟоу, исыздырам, уааԥсырала уа уажә заҟаҩы нхо, ус еиԥш исыздырам, аха шәа шәышколқәа рҿы ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Уажәы хәыҷык иааркьаҿны аҭоурыхгьы, 1980 шықәса актәи азыбжазы Гәыби Ӡиа иаадыртуеит ашкол. Аргылара иалагоит 1922 шықәсазы. Актәи аушьҭымҭаҵәҟьа 1924 шықәсазы. 100 шықәса зхыҵуа ахыброуп. Хымԥада, 100 шықәса зхыҵуа ахыбра аиҭашьақәыргыларатә процессқәа аҭахын. Сынтәа абри аҵара шықәс иҭагӡаны иҳалшеит, Урыстәылатәоуп, Росэнергоатом ахада ихаҭыԥуаҩ Џьумбер Леонти-иԥа Ткибучава. Убри ибзоурала иара 3 миллионк аԥара ҳшкол азыҳәан иааишьҭит. Аҳәынҭқарра аганахьалагьы 3 миллионк иҳауит. 6 миллионк ала иҳалшоз аҩныҵҟа аремонт ҟаҳҵеит. Ахыб ԥсахуп, адашьма ԥсахуп, аҩныҵҟа афымца мҩангага цәаҳәақәа ԥсахуп. Хар ҳамамкәа ҳаҟоуп. Абраҟа исҳәарц сҭахуп, даара аџьабаа ду иадырбалеит абри ашкол аремонт ааҵараан ҳдепутат, Жәлар Реизара апарламент ҳокруг аҟынтәи Каҷарава Герман Виачеслав-иԥа, аҵара аҟәша аиҳабыра, Тҟәарчал араион ахадара, ашкол абас ҳаимаданы иҟаҳҵаз сынтәатәи ашықәс рацәоуп. Сынтәа иаартны иҳамоуп ҳара, 10 шықәса аҟара ҵуеит, азыҟаҵаратә класс. Азыҟаҵаратә класс ахь сынтәа зшьаҿа еихызгаз бжьҩык ауп. Актәи акласс ахь ицаз 10-ҩык ауп. Зегьы рхыԥхьаӡара, аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 113-ҩык ҳамоуп сынтәа. Уи иацлама ахыԥхьаӡара? Абри иацлеит, аиҭашьақәыргылара аиҭашьақәыргыларатә нахыс иацлеит. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, ақыҭа азыҳәан ашкол, ԥсҭазаарас иҟоу ашкол. Уи акы, ҳара ҳашкол ԥшьеихагылак амоуп, аха аус ауеит ҩеихагылак. Уигьы абас, ақалақь ахадара, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, абарҭ рызегьы еидкыланы, иҳалшо ала, ицқьаны, аремонт ҟаҵаны, итәартә еиԥш алшара рымоуп. Иахьа ҳашкол аҿы, ҳқыҭагьы дууп, ҩ-школк ауп, ҳашкол аҿы актәи ашкол аҿы, абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 130-ҩык аҵаҩцәа. Нас ара ус, иахьа ус еиԥш иҟалеит, шәышколқәа рҿы ицәгьамкәа аҭагылазаашьа шәымоуп зегьы, нас, ишышәҳәо ала, уи иҵегьы, нас, хымԥада иҟаҵатәу рацәоуп, аха уажә иаҳзыӡырҩуа ус рҳәоит, иҟоуп школқәак зынӡа зҭагылазаашьа даараӡа ибааԥсу, нас етап-етапла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит, издыруада, нас зегьы рҿы иалыршахап ҳәа ус еиԥш аусурақәа. Нас уажәшьҭа хазы-хазы еихшаны ҳазҵаарақәа рахь ҳаиасырц сҭахуп. Зегь раԥхьаӡагьы ихадоу зҵааразар ҟалап акадртә зҵаара. Уи ахәыҷқәа неип, иаҳҳәап, ашкол аҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ҟалап, аха иӡырҵо арҵаҩы даныҟамла, хымԥада, убысҟан акәхоит ахәыҷқәа ашкол ааныжьны даҽаџьара ианцо. Иахьатәи аамҭазы шәышколқәа рҿы акадртә зҵаарақәа рыла шәеиқәшәоума, амаҭәарқәа рырҵаҩцәа зегь шәымоума? Иаҳҳәап, аӡәыр дагзаргьы иарбан маҭәарқәоу иагу? Марина Владимир-иԥҳа, шәылаҳалак. Ҳара ҳашкол акадрқәа рыла еиқәшәоуп. Уи акәым, ашкол ахь аусура зҭахны иҳазҳадымкылазқәаз, аҩны иаанхақәаз арҵаҩы изанааҭ змоугьы ҳамоуп. Амаҭәарқәа зегьы рзы арҵаҩцәа ҳамоуп, рызегьы еиҳау аҵара иалгахьеит шамахаӡамзар, рмаҭәарқәа бзиангьы ирдыруеит, аҵаҩы изнагашьагьы иақәшәоит, ицәгьамкәа аус руеит ҳәа ус сырхыҽхәаргьы, арҵаҩцәа бзиаӡақәа ҳамоуп ҳәа сыҽхәартә еиԥшгьы сыҟоуп, избан акәзар, ҳашкол аҿы зҽаԥсазтәыз арҵаҩцәа ҳамоуп. Ҳарҵаҩцәа даара рхыԥхьаӡара рацәоуп, высшая категориа ҳәа изышьҭоу, еиҳа ӡоу змоу акатегориа. Рызнагашьа маншәалоуп. Абри ашкол, ҳашкол, ҳәарада, уажә егьырҭ аамҭақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшыр, аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. 110-ҩык Ҷлоу ақыҭа дуӡӡа азыҳәа имаҷуп, ҳәарада. Аха абри ашкол ара исаҳауеит, нас, аремонт аныҟарҵа, ҳхәыҷқәа гьежьит ҳәа ахьырҳәо. Ҳара ҳҿы ауаа ҽа қалақьк ахь рцара, ақалақь ахь ицоит ақыҭа иаланхо ауаа, еиҳарак аҿар, аха ашкол иадҳәалоуп ҳәа убри проблеманы исзыԥхьаӡаӡом. Избан акәзар, ашкол аҿы иҟоуп аинтернат ахь изгаз хәыҷқәа, аха дара рҭаацәаратә ҭагылазаашьа иаҳа иахьыԥшуп ҳара ашкол аҭагылазаашьа еиҳа. Аԥсуа қыҭа аҟынтәи ашкол-интернат ахь аиасра изыдҳәалоу зегь раԥхьаӡагьы Изыдҳәалоу ахәыҷырацәара, аҭаацәаратә ҭагылазаашьа убри иаҳа иадҳәалоуп. Ашкол иадҳәалоуп ҳәа сызҳәаӡом. Аныҟәаразгьы автобусқәа ҳамоуп, ақыҭақәа рҿы иҟоуп акак автобус, ҳара ҩ-автобускгьы ҳамаҵ руеит, иаҳа ихароу, нас ҳқыҭа хәыҷык иҭбаауп аҟынтәи, ахәыҷқәа автобусқәа рыла ашкол ахь иааргоит. Ашкол аҿы иахьааиуагьы аҭагылазаашьа цәгьоуп, уи азын хәыҷы Ҷлоу даҩган дигаӡом. Ақыҭаҿы инхо рхәыҷқәа ҳара ҳахь иааиуеит, аха аҿар, ахәыҷқәа, ахәыҷы дахьыҟоу аҭаацәарақәа ақалақь ахь ииасыз иаҳа ирацәоуп, аибашьра ашьҭахь аахысижьҭеи апроцесс иахьагьы имҩаԥысуеит убри аҟынтәи. Дмитри Сократ-иԥа, шәа шәҿы амаҭәарқәа рырҵаҩцәа зегь шәызхома? Рҵаҩцәа зегьы ҳазхоит. Сара 2006 шықәсазы аҵара санҭалаз аҟынтәи, да, иахьа уажәраанӡа иаагозар, схәыҷқәа Аԥсны аҳәынҭқарра университет иалгахьеит, игьежьны аусурала иқәҳаршәахьеит, аспециалистцәа бзиақәоуп, аҵара ишақәнархо еиԥш ҳаҿуп, ицәгьамкәа. Ҳа ҳҿы арҵаҩцәа рпроблема ҳамаӡам. Уажәы абри аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзын уаца астатистика сахәаԥшын, избоит, ҳаушьҭымҭацәа абри ашкол аналгалак иҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аҟәатәи иаарту институти. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абри ахырхарҭа арҵаҩра аганахьала, аҭоурых факультет, афилологиатә факультет, апедагогикатә факультет, убар иалган иаақәазгьы ҳамоуп. Уи адагьы аԥышәа ду змоу арҵаҩцәа ҳамоуп, амаҭәарқәа рзын ҳаиқәшәоуп, арҵаҩцәак ҳаиқәшәоуп. Исаҳауеит сара зны-зынла ақалақь школқәа рҿы аума, ақыҭа школқәа рҿы аума, абри физика арҵаҩцәа, химиа, математика, уажәы ҳшкол аҿы хҩык математика арҵаҩцәа ҳамоуп, физика арҵаҩцәагьы хҩык ҳамоуп, ҳаиқәшәоуп. Иџьасшьоит ишәҳәо, аиаша азыҳәан, уажәы ақалақь школқәа акырынтә арахь ааԥхьара рысҭахьеит, еснагь иалацәажәоит арҵаҩцәа ашкол ахь инеиуа аусура, нас даараӡа имаҷуп ҳәа, апроблема ҳамоуп ҳәа. Ақыҭа школқәа рҿы ари аҩыза апроблема шәымаӡам. Иџьасшьоит, дара инхоит азыҳәан ами, нас дара ақыҭа иалҵыз роуп, аҵара рҵазҭгьы дара игьежьит дара рқыҭахь. Иара ҳа ҳаушьҭымҭацәа рами иааиуеит, ҳа ҳарԥсахуеит, нас ус ами, сара маҭәарс исҭиуа химиоуп. Сара соушьҭымҭацәа ҩыџьа, нас, аус руеит, ақыҭаҿы инхоит, иара, нас, агород ҳәа иҟоу ақалақь Гәдоуҭа инхогьы, сара сахалага сқыҭаҿы уаауп аус ахызуа ҳәа, уантә даауеит, ақалақь аҟынтәи шәа шәахь ааи, ақалақь аҿынтә даауеит ҳара ҳҿы, ҳара нас дҳааӡеит, сара сахырааӡаз, ауаҩра ахьсылырхыз, исыԥсахыр сҭахӡам ҳәа даауеит. Егьыс аҿар аус руеит иара ҳара ҳаушьҭымҭацәа, аҷкәын, нас, аматематик, прикладная математика захьӡу ара далгеит, ибзиаӡангьы далгеит, аҳ, сара сқыҭаҿы сыҟазаауеит, иҳәеит, аус иуеит. Ус аҭоурых зҭаҩу роума? Ҳарҭ нас уи амаҭәар зҭиуа, уа шәара ишәҳәеит еиԥш, уи иреиҳаӡоу акатегориа, егьыс зҽаԥсазтәыз, Агьыс первая категориа уҳәозар, 10-ҩык инреиҳаны ирымоуп. Аҩбатәи ус, нас аколлектив сырхәаҽхәаратәы сыҟоуп, есқьынгьы изырҵаҩу рдыруеит, рмаҭәар рдыруеит, изахәҭоу еиԥш рхәыҷқәа, нас ҳхәыҷқәа рҿы инаргоит. Насгьы иара инацысҵар исҭахуп, иара ҳаушьҭымҭацәа, иара, нас, иашоуп уи, нас, ҳара ҳАԥсны иҟоу ҳҳәынҭқарратә университет аҿы иҭало рацәаҩуп, аха нас усгьы иҟахми, алимит Россотрудничество ҳәа иҟоу ала иҭало, нас Урыстәыла ҳҭнықалақь аҿы, нас, иуҳәозар, иреиҳаӡоу аекономикатә школ ала ҳәа иҟоу иҭалаз ыҟоуп. Уи уажәы иашоуп, нас исҳәар хәыҷык ахырҽхәарагьы ҳәа сшәымԥхьаӡан, иҟоуп исҳәо. Абри, нас, џьара инҭало ус имодоуп, нас. Уа иаанхоит. Уахь иаанхоит, ааи. Уи, нас, ус макьана иаҳмыхьцт, иҳақьымхама, агьысма, рызынтәык макьана игьежьуеит, нас, Аԥсны ҳаиит, ҳааӡеит, ҳаԥсуоуп, нас ҳаԥсынтәыла еизеиӷьу ҟаҳҵоит ҳәа ус зҳәо роуп. Насгьы абра акы нацысҵар сҭахуп, абри шәара ишәҳәаз. Ахыбра ус акәымзт, агьымзт, агород ахь ицеит ҳәа. Уи сара сажәа иалаҵаны исҳәеит. Уи иаҵанакӡом, нас, аколлектив арҵаҩратә ирхароуп ҳәа, мап. Уи изхароу иара ус иуеит. Насгьы агороди ҳареи иҳабжьоуп, 4 километрак роуп иҳабжьоу. Уаанӡа инеиуеит ҳәа, уи сара, уи уахь дигеит ихәыҷы ҳәа, уи дигеит, аха нас арахь дааигеит. Уара ус еиԥш ирацәаҩума, иаҳҳәап, ақалақь аҿы аус зуаз хәыҷқәа ақалақь ахь изгаз? Ус еиԥш аинформациа ҳамоуп, Лыхны ақыҭа аҟынтәи ақалақь аҿы ирацәаҩны ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Ааи, уи нас, уи аҭаҳцәа иҟоуп. Уажәшьҭа иаҳа ихьысхоит. Уи уажәраанӡа иҭалақәаз роуп. Лыхны ақыҭа ҭбаауп. Уи, нас, шәаргьы зегьы ижәдыруеит уи, аха, нас, иара ианиҭахха аҭаҳцәа, нас, уи уахь дугар ҟалом ҳәа, нет, ҳара иаҳдыруа ажәа ҳҳәеит. Аха уара уҩны ушааӡо, уара уҩны пату шумоу еиԥш, анҭыҵ аасҭа уара уҩны уҟазар, угәылагьы дудыруеит, уԥшәымазаауеит. Агьи тәымоуп, уара уҩны уааӡоит. Абри ауҳәан-сҳәан информациа сҳәошәа шәгәы иаанамган, аха аамҭак азы, нас, зегьы ақыҭа ҳаларсуп, ақыҭаҿ ҳанхоит зегьы, ари уажә аамҭала ақалақь аҿ ҳауп, аха ақыҭа иалҵыз ҳауп зегьы. Ус еиԥш даҽа информациакгьы сымоуп, абри иаҳҳәап, рҵаҩык ҩба-хԥа маҭәар аниҭиуа ашкол аҿы. Ус еиԥш иҟоума шәышколқәа рҿы? Убри акы сҳәар сҭахуп. Уи зыхҟьазгьы нас еилкаауп, иаҳҳәап, амаҭәар зҭиуа арҵаҩы дыҟаӡамызт, ианеиларыгӡо. Аха даараӡа агәынамӡара аазырԥшуа ыҟоуп. Убыс еиԥш џьаракыр. Акы сҳәар сҭахуп, ауниверситет аҿы сара хәыҷык сааццакит, аха, мамоу, ҩ-маҭәарк ҳәа иара ауниверситет аҿы ҩ-маҭәарк иҭыҩраны идыҟазар изимҭиуа, биогеографический ҳәа иҟами афакультет, уа абиолог даурышьҭуеит, ахимик даурышьҭуеит. Изимҭиуеи абиологиа, ахимиа асааҭқәа ыҟазар? Ус иҟан, убри изы ыҟоуп. Аха агьыс нас изымдыруа амаҭәар уажәы ашкол аҿы днагон ахәыҷқәа рзыҳәан, нас дырҵара, ирҵара уи нас. Ҳа ҳахь ус иҟан. Ҳара ҳҿгьы биологиа, химиа зҭиуа арҵаҩы аҩбагьы лҭиуеит. Аԥсуа бызшәеи алитературеи зҭиуагьы убас акәымзар, агьыс физикоума, математикоума, иара специалистцәа ҳамоуп, аус руеит. Иаҵшьны исҳәарц исҭаху, рызегьы ҳқыҭаҿтәиқәа роуп, џьарантәи иаауа арҵаҩы дҳамаӡам. Шықәсык аԥхьа иҳаман апроблема англыз бызшәа арҵаҩы лзыҳәан, Очамчыратәи ақалақь аҟынтәи днеиуан арҵаҩы, англыз бызшәа дзырҵоз, аха сынтәа ҭацацәа ҳамоуп, иҿыцны ашкол ахь инаҳгаз, ашкол аҿы иара уа ҳқыҭа иатәу аус руеит. Ус апроблема ҩ-маҭәарк иман арҵаҩы мап. Нас араҟа ишышәҳәаз еиԥш аимадарагьы даараӡа аус ауеит ҳәа сгәы иаанагоит, нас ҳаушьҭымҭацәа иреиҳау аҵареиурҭа иҭалоит шәҳәеит, анаҩс ҳара ҳахь игьежьуеит шәҳәеит, ус анакәха иҟоуп аимадара, нас. Аимадара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети уажәы Гәыбедиатәи ашкол аимадара бзиа ҳабжьоуп. Убри исҳәар сылшоит сара. Шәара акы Ҳарҭгьы убас, ҳара ахәыҷы ус баша дақәшәаӡом, идыруеит, ну, ҳара нас акадрқәа рзыҳәангьы ҳанеицәажәо ауп, аҵара аҟәша, Аҵара аминистррагь шәаргьы аҵара аҟәша адырра рымоуп, амышьҭахь нас аминистерство ахь ихалоит, убри азыҳәан ҳара иаҳҭаху акадрқәа иахьа иҟоуп алшара Аԥсны аҳәынҭқарра аҟынтәи иоужьу, аиаша азыҳәан, ну, арҵаҩы изанааҭ ус имариаӡам, илафахәы ҽакала иҟоуп, егьи, аха уи зегьы инақәыршәаны, ну, сара излеилыскаауа ала, арҵаҩы изанааҭ ус имариаӡам, ус аԥара рҳара азыҳәан инеиуа уа уамак даанкылаӡом. Еиҳараӡак ахәыҷқәа ргәыбылра абри оума ацуп, оума аҵанакуеит арҵаҩ изыҳәан, ҳара ҳхәыҷқәа бзиа ҳабоит, нас иҟоуп иара апроблемақәа анаҟазгьы аҟан, аха ушьҭа абри аҟара аамҭа Иаҳа шәеиӷьхоит уи аганахьала, ҳаиӷьхо ҳалагеит, нас ишԥа, сара баша исымҳәаӡеит, 2006 шықәсазы сара аусура саннеиз, иахьа иузеиҿырԥшӡом, избанзар Аԥсны аҳәынҭқарра университет даара иҳацхраауеит, аушьҭымҭацәа даара ибзиоуп, ҳхәыҷқәа ракәын, ҳара иаҳдыруеит ирылшо, ирыбзоу, ргәы шыҟоу, ишазнеиуа русушьа, уи аума аҵанакуеит. Абри аҵара аминистр абар шықәсқәак ҵуеит, уажәшьҭа арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы еиуеиԥшым аусқәа еиҿыркаауеит, иаҳҳәап, абыржәы аԥхынтәи ашкол ыҟан. Шәышколқәа рҟынтәи арҵаҩцәа аӡәыр уи далахәызма? Саргьы салахәын, иара аԥышәа есымша аизҳара уи иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ижәбоит адунеи аҿы аԥсҭазаара шыҟоу, иахьатәи азнеишьа ҽакала иҟоуп, ауаҩы есымша аҿыцрақәа иалеигалароуп, иара ихазыҳәан, ахәыҷқәа рзыҳәан уи аума аҵанакуеит, иара иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит уи. Ицаз ҩымчыбжь нҭагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы абри аквалификациа реизырҳара арҵаҩцәа, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа Медеиа Иван-иԥҳа Ченгелиа еизылгеит. Сырҵаҩы аӡә далахәын убра, аицәажәара мҩаԥаҳгеит. Лара аԥышәа змоу рҵаҩуп, 35 шықәса аҟара аус лухеит ҳашкол аҿы. Аха Ҳара ҳарҵаҩгьы далахәын, Саида Сергеи-иԥҳа Лагәуаԥҳа, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы, абри ауниверситет аҿы ҩымчыбжьа имҩаԥысуаз акурсқәа рҿы дыҟан, даара лгәы еизҳаны алекциа бзиақәа ҳарзыӡырҩит ҳәа лгәы аусура иазҭаны, иацы ҳахьеиҿцәажәоз игәасҭон. Лдырра аизырҳарадагьы, нас, хәыҷык иахьа ҳаамҭазы алитература ишахәаԥшуа, алитература критика уажә Денис Чачхалиа иеиԥш иҟоу алекциа ахьымҩаԥигаз даараӡа, ҳәарада, саргьы сшәылатәандаз уаҟа ҳәагьы наласҳәеит, ааи, Владимир Занҭариа иеиԥш иҟоу ауаа, ауаа хатәрақәа, алитература дырцәа алекциақәа ирызрыԥхьон. Ҳәарада, даара ибзиоуп. Еиҳаракгьы ақыҭа арҵаҩы, нас, далатәан, дазыӡырҩны, рԥышәа еимданы еиҿцәажәон ари, ҳәарада, даара ҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аԥышәа еизырҳаразы имҩаԥырго зегьы. Насгьы иахьа ҳаамҭазтәи ахәыҷқәа даара, нас, иаҳҳәап, 10-15 шықәса раԥхьа иҟаз урҿыԥшны иугозар, даҽакала иҟоуп рҳәоит уажәтәи ахәыҷқәа, урҭ рызнагашьагь хазызар акәхап, убри аҟынтәи, нас, абас еиԥш ирбо, ираҳауа, хымԥада, ирыхәоит русураҿы. Саргьы акы ацысҵар сҭахуп, иара аԥхынра абри август захьӡу амза азыҳәа. Уи, нас, ари Аԥсынтәыла, нас, уи повышение квалификации ҳәа шырҳәо, уи, нас, иашоуп, уи арҵаҩцәа алахәуп, аҿыц роуеит. Аха уи адагьы, иҷыданы, Петербургҟа ишьҭын арҵаҩы, абри ҳара ҳҿынтә аурысшәа зҭиуаз, убрантә дааит, сара, лҳәеит, абри ҳазхысуаз, агьиуаз убас, нас инагақәан ирызназгоз абри адырра, абарҭ сзыԥхьақәахаз ҽа блак ала срыхәаԥшуа салагеит. Ахәыҷы изнагашьа, аурок ҳамнеиуеи, ҳмааиуеи, абри амнахьы ихсаҳаз исарҳәо, нас, исабжьаргақәоз аҿынтә иаазгаз ауп абри иаласҵаз ҳәа. Нас, ироуа рхы иадырхәоит, убарҭ, нас, абарҭ, асеминарқәа роума, атренингқәа роума аҿы иахьцо, рхы иадырхәоит. Уи, нас, рԥышәа иацнаҵоит, ахәыҷгьы изааигәахоит, ахәыҷгьы иинтересгьы иаҳа, нас, уи амаҭәар аҿы, нас, хәыҷык ишьҭыҵуеит. Очыратәи аҵараҟәша абзоурала еиуеиԥшым атренингқәагьы мҩаԥыргоит арҵаҩцәа рзын, англыз бызшәа арҵаҩцәа рзы ҳәа ҩынтә-хынтәгьы еизганы атренингқәа мҩаԥыргахьеит, имҩаԥысит аурыс бызшәа азыҳәангьы арҵаҩцәа рԥышәа еизырҳаразы ҩымштәи акурсқәа. Убас еиԥш, нас, ҳәарада, уахьгьы ацхыраара ҳамам ҳәа ҳазҳәаӡом, аимадара ҳамоуп. Ари аӡын школа, зимняя школа, летняя школа, нас посещение Сириуса, егьаҳа, нас, аминистерство аҿынтә уҩыза, нас, имҩаԥыргоит арҵаҩцәа аҿарқәа, нас, иаарыԥхьо, гәахәа дурала рҽаладырхәуеит. Уи иара бзиоуп, ауаҩы ҿыц уанеиҿцәажәо, иҿыцу уаҳауеит. Ақалақь школқәа рҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Класск аҿы 30-ҩык, 40-ҩык рҟынӡа иҟоуп. Зны-зынла ус рҳәоит, абри аҵарадыррагьы маҷк, нас, изхьысҳау, ҳаихьӡаӡом, ахәыҷқәа рацәоуп, акласс аҿы арҵаҩы дрыхьӡаӡом. Ақыҭа школ аҿы ҽакуп аҭагылазаашьа, 10-ҩык иаҳҳәап, 15-ҩык атәазаргьы, аиеи, уи зегьы иреиҳау акласс акәхап. Аха абраҟа арҵаҩы иаҳа аус луртә ишылҭаху, нас ахәыҷқәа зегьы дразҵаартә еиҳа аҭагылазаашьа лымоуп. Убри аҟынтәи уи сзааирц исҭаху, ҽакала ишәыдшәымкылан, ақыҭа школ иалҵыз роуп ҳаинтеллигенциа ӷьырак, еицырдыруа ауаа Аԥсны. Ақыҭа школ даараӡа атрадициа бзиақәа аман ажәытәӡатәигьы. Иахьа ишԥаҟоу убри аганахьала? Иахьынӡалшо адыррақәа имоума ақыҭа школ аҟынтә ицо ахәыҷы иахьа? Уажәы, нас, ақыҭа школ, ақалақь школ ҳәа апроблемақәа зегьы зынӡагьы еиҽҳарԥшӡом. Мамоу, еиҽҳарԥшӡом. Мап. Еиҿаҳарԥшуазаргьы, ақыҭа школқәа рҿы зны-зынла иара олимпиада ҳәа ианыҟоу, нас, ҳхәыҷқәа баша ирырҭаӡом, нас, ирмоуеи аԥхьахәқәа? Уигьы, нас, дара маҷызаргьы, дара рдырра ргаратәы ыҟами. Нас иашоуп, 10-ҩык ахьтәоу уи индивидуалтә азнеира ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Ус ами? Агьи, нас, усгьы, нас, уажәы џьара акаҿы сахьыҟоу ҽакаҿы сцоит. Аха иара иаҳгозаргьы актәи акласс, шаҟа минуҭ ыҟеи иара аурок? 30-ҩык, 30 ахәыҷқәа дтәоуп, нас дахьӡару, дзыхьӡару? Дзыхьӡаӡом, аха иашоуп, 15-гьы. Уи ҩынтәгьы дылызнеиуеит ахәыҷы, нас лнапы лкып, иааҩышьа лларбап, агьи, нас уи хазуп. Уи уажәы агород аҿы еиҳа рдырра дууп, ақыҭаҿы ихәыҷуп ҳәа сара ус исҳәар исҭахӡым. Исҭахӡым, аҵара зҵар зҭаху дахьыҟазаалакгьы иҵоит. Агород аҿы акәым, иара ақыҭаҿы акәым, иара иҵоит, иҭахуп. Иҵоит. Аха ани, нас, Уи еилкаауп, зегьы еиԥшны аҵара бзианы Аха, нас, уи уажәы, нас, ақыҭаҿгьы баша ахәшьара бзиа ахәыҷы ирҭан ҳазмаҳацт, иҟалаӡом. Иоуз иара итәуп. Насгьы ҟалоит ус иара инацҵашәагьы, нас. Аиеи, уи знык иҟоуҵоит. Стимул, уи стимул, уигьы, нас, уи знык, ҩынтә стимул. Аха иара ашықәсаҿы, нас, стимул ҳәа нхуркәшо, уи узыҟаҵаӡом, уи ами. Насгьы аҭаҳцәагьы, иара ашколгьы реимадара ыҟазар, ахәыҷгьы акаҿы дгылоуп. Алҵшәа ҟалоит. Проблема хәыҷык иҵаулан уагәылаԥшыр, уажәы са сахьахәаԥшуа, зны-зынла сазхәыцлоит есымша, еиԥшымзаарас иҟои, џьара хьысҳарак ыҟазар, ашьапы абаҟоу, ахы абаҵнахуеи, абас сазхәыцлоит, ҳәарада. Са сахьахәаԥшуаз, уажә ус ҳҳәоит, абызшәа проблема ҳамоуп ҳәа, аԥсуа бызшәа иаҳа ирҳәаӡом егьим ҳәа. Ус ҳами нас уажәы аҭагылазаашьа шыҟоу, аха сара сахьахәаԥшуаз, шықәсқәак раԥхьа ақыҭа школ иалганы ахәыҷқәа ақалақь аҿы иааиуа абызшәа апроблема есымшагьы ирыман. Избанзар, дара иахьынӡарҭахыз, иахьынӡахәҭаз, иаҳҳәап, ҳауниверситет аҿы акәзаргьы, абызшәа, аурыс бызшәа иаҳа ианрызнамгоз ыҟан. Иҟәышыз аӡәы иҳәо саҳаит, ари апроблема есымша сахьцәажәозаалак, абызшәа апроблема шьҭысхуеит. Иҟаҵатәузеи ҳәа азҵаара анықәгыла, ус аӡәы иҳәеит, абри есымша исгәалашәоит. Абызшәақәа аҩбагьы еиҟараны идырҵатәызар акәхап ҳәа абас иҳәеит. Абри иашахаҭоу зҵаароуп. Ахәыҷы иахьа ақыҭа школ далгама, ақалақь школ далгама, еиҟараны аурыс бызшәагьы аԥсшәагьы идыруазароуп. Нас уи ганкахьала уигьы ыҟан. Аԥсуа бызшәа идыруан ахәыҷы, аха ақалақь ахь данааилак ибызшәа, аурыс бызшәа уанӡа иахьынӡаҭаху ауровень аҟынӡа исызнамгар ҳәа дацәшәаны хәыҷык ахьысҳара аниоуз. Аха ҳа ҳхәыҷқәа уажәы Ҷлоу ҳҳәозар, ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәа ааҩык алҳаргеит. Убарҭ ахәыҷқәа зегь рызегь џьара-џьара ашкол, еиҳау аҵара иҭалаз ыҟоуп, аучилишьчеқәа ирҭалаз ыҟоуп, аколлеџь иҭалаз ыҟоуп, ажәакала, еиҳау аекономикатә факультет дҭалеит, аҭоурых афакультет дҭалеит даҽаӡәы. Ус аҵаразынгьы иҟаҵатәузеи азҵаара даара иҵаруп, ус иааидкыланы уҳахәаԥшуазар, аха қыҭак аҿы иҟам, школк аҿы иҟам апроблема ҳа ҳҿгьы иҟаӡам. Аха ахәыҷқәа иаҳа-иаҳа аԥхьара рҭаххаӡом, абри проблемоуп. Уи ахәыҷы илаԥш ҳәаа мыцхәы иахьыҭбаахаз, дызхәаԥшыша рацәаны иахьимоу, инаԥшы-ааԥшырҭақәа рҳәаақәа ахьеиҵнахыз ауп, ҳәарада, ус иақәысҵоит саргьы. Аха ахәыҷы анкьатәи ҳҵаҩы ахџьабаа рбара илаз иахьатәи аҵаҩы иҭахӡам. Ари хымԥада иҟоуп. Уа шәиашоуп, хымԥада уи иҟоуп, проблемоуп, иацышәҵа шәышәҿы, шәышколқәа рҿы, иаҳҳәап, шәоушьҭымҭацәа ианалго ашкол иаҳа иарбан занааҭқәоу иалырхуа, еиҳараҩык ҭалоума иреиҳау аҵареиурҭақәа, ишԥаҟоу? Ҳа ҳҿы проблемас иҟоу нырцә ицоит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь ицоит. Ҳа ҳҿы аҵара зҵо ауп, урҭгьы маҷӡам. Абра ишырҳәаз еиԥш, аҵара зҭаху уи зехьынџьара аҵара иҵоит, уи класск аҿы 30-ҩык атәоума, 15-ҩык атәоума ҳәа иаҟаӡам. Избанзар, арҵаҩы изнагашьа уагьы, арагьы ахәыҷқәа рацәоума, имаҷума, еиԥшуп. Нас ахәыҷқәа, иахьатәи ахәыҷқәа аԥхьара уи баша ирымҳәеит ара аиҳабацәа еитәақәаз, уи ахәыҷы даԥхьароуп. Ахәыҷы ашкол аҿы 45 минуҭ аҩныҵҟа арҵаҩы зегьы илшаӡом, изиҭаӡом. Уи аҩны даннеиуа даԥхьароуп. Нас анҭыҵтәи алитература ауп. Абри зегьы, нас, аҩнынтәи имазароуп иара ахылаԥшра, аҩны хәыҷык иаҳа игәарҭароуп абри апроблема. Нас акласс аҩныҵҟа, нас ахәыҷқәагьы ицақәо аҵараиурҭақәа рахь инеиуа, ақыҭа ашкол аҟынтәи инеиқәаз, егьырҭ аҵараиурҭақәа рахь иҭалақәаз, макьана иҳарымҳәаӡац, абарҭ шәхәыҷқәа баша иааит, баша иҭалеит, акгьы рыздырӡомызт ҳәа уи аҩыза иаҟаӡамызт. Схәыҷқәа нас амнахьынтәи иааиуа иҭабуп ҳәа ҳарҳәоит, шәхәыҷқәа бзиақәоуп ҳәа ҳарҳәоит, ҳара ҳанеицәажәо, ҳанеиԥыло, ауниверситет аҿоума, анҭыҵоума, ну, ҳазҵаауеит ҳхәыҷқәа шыҟоу, аҵара шырҵо, рхы шымҩаԥырго. Ақыҭа ахәыҷқәа урҭ ҽакала иҟоуп, иузеидкылаӡом ақалақь ахәыҷқәеи ақыҭа ахәыҷқәеи иузеидкылаӡом. Избанзар, ақыҭа ахәыҷқәа иаҳа рылшарақәа ҽакала иҟоуп. Арҭ сара баша исымҳәаӡеит ианысҳәоз, ақыҭаҿы аԥсҭазаарас иҟоу ашколуп ҳәа. Ҳара ҳа ҳзыҳәан атеатр аҟаӡам, ҳа ҳзыҳәан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аҟаӡам. Ҳара уброуп ашкол аҿы ҳакружокқәа, нас имҩаԥаҳго, иарбанзаалакгьы амноуп иахьыҟоу. Ахәыҷы уброуп иахьибо, уброуп иахьиҵо, аҵара убрахьынтә иоуп ишиго, раԥхьатәи ишьаҿақәа убрахьынтә иалагоит, аха нас иаргьы, нас ҳара иаҳдыруеит аҭаацәа, ианҳазҵаауа иаауп. Нас убырҭ рхәыҷқәа, ухәыҷы азыҳәан уара иуҭаху, уара ушазнеиуа ауп ухәыҷгьы амни зегьы шибо. Убыс ауп сгәы ишаанаго. Ҵыԥх 10-ҩык ҳшкол иалгеит, ҳаушьҭымҭацәа иҭалеит Аҟәатә Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Рыҩаӡара ҳаракын. Избанзар, уажәы иаҳҳәозар, абри ақалақь школ, абри ақыҭа школ ашара иашаӡам. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет ианнеиуа иахәаԥшӡом уа ақалақь школ уалҵыма, ақыҭа школу. Уа иахәаԥшуеит рдырра. 10-ҩык иҭалазар, значит, иаанаго рыҩаӡара ҳаракуп. Убри ауп са исҳәарц исҭаху. Шәахыҽхәартә шәыҟоуп, ажәакала. Иаахҵәаны ажәакала иҳашәҳәеит. Абри аҵарадырра инаваргыланы шәара даҽа уск ихадоу иҵегь шәнапы иануп ҳәа сгәы иаанагоит, ишышәҳәаз еиԥш, ахәыҷы иҟазара аилкаара. Ишԥарҳәо, нас иҵегь адыррақәак ишәҭароуп акультура аганахьала, аспорт аганахьала зҳәаз еиԥш. Иарбан секциақәоу, иарбан кружокқәоу шәышколқәа рҿы аус зуа? Ишәымоума? Насгьы иҟоума амаҭәартә кружокқәа? Ишԥаҟоу шәҭагылазаашьа? Дасу аҭак ҟашәҵарц шәылшоит. Ну, сара исҳәозар, аспорт аганахьала, нас аспорт азыҳәан, нас ҳа ҳҿы иҟоуп, иара аҷкәын, иара Лыхнытәиуп, иара ҳашкол далгеит, бокс ҳәа иҟоу далахәын, цәгьала бзиа ибоит, иара, нас уи акружок агьы ҳакәымкәа, хәыда-ԥсада ахәыҷқәа, уажәшьҭа ԥшьышықәсоуп сынтәа, ахәыҷқәа нас иазыҟаиҵоит. Иара ахәыҷқәагьы убасҟак ргәы, нас, иассыхәымҽха ашкол аҿы, нас, уажәы ҳаҽхәаратәы ҳаҟоуп иара, нас, аҽазыҟаҵарҭа аҭыԥ. Ааи, аҭыԥ ҳамоуп. Ҽынла аурокқәа рахь, егьи, нас, усҟан автобус ҳамоуп, ахәыҷқәа ааргоит, егьиуеит. Егьи дара ахәыҷқәа рымацара хәымҽхан иаауеит, нас аӡәгьы иниԥырхагам, егьи, нас, рҽазыҟарҵоит, иаргьы даауеит, ҽаџьарагьы аус иуеит, аха ахәыҷқәа, нас, изыҟаиҵоит. Иара ахәыҷқәагьы анҭыҵ ани Аԥсынтәыла акәымкәа, иара егьыс Урыстәылаҟагьы ахьцо аԥхьахәқәа рыманы иаауеит, нас ари ҳарҭ ус традициас иҳамоуп есшәахьы, нас уи агимн, алинеика захьӡу, егьи уи ҟаҳҵон. Ани ихцақәаз, ихаақәаз, нас ироуаз аԥхьахәқәа ҳара иааҳгеит анырҳәалак, не, уи акәымзи иаҳҭаху, нас ахәыҷы уаагьы ирҭт, аха нас иара дахьыҟаз иҩызцәа ирдырратәы, иҩызцәагьы, иӡбахә, нас ахәыҷы абри дахьыҟаз иоуаз ҳәа, нас еиҭах инеиҳаргоит, нас иара иҩызцәагьы ари анахь дцеит, арахь ҳәа, нас иадыԥшыло, иаҳагьы хәыҷык рхыԥхьаӡара изҳауеит. Уи аспорт ахь. Егьыс иаҳгозар, абри акәашаратәы, нас ахореографиа ҳәа иҟоу ахәыҷқәа, нас азыҟарҵоит, иара, нас, иҭоу ахәыҷқәа, уигьы ҳамоуп. Нас абри ашәаҳәара, уи, нас, аестрадатә ашәаҳәара, нас, аҿар ахәыҷқәа бзиа ирбоит. Егьыс амаҭәартә ҳәа исҳәозар, абри аҭоурых азыҳәаны, нас, Аԥсны аҭоурых иазкны, убри, нас, иҳамоуп. Аԥсшәа ҳаман, аха уажәы хәыҷык, нас, иара мҩаԥызгоз, нас, хәыҷык лгәамбзиарақәагьы хҟьан, нас, хәыҷык иаангыланы иҟоуп аус. Насгьы иара убри уажәы, нас, ахәыҷқәа абри уажә сынтәа ус иалаҳгылт, аха, нас, макьана иара, нас, аус арҭбаара азыҳәа, нас, аусурақәа цоит, абри «Сара са сҭоурых» ҳәа, убри аҩыза, нас, акружок ҳасабала. Акружок ҳәа, аи, нас, икружок ҳәа, убри аҩыза атемала аусура ахәыҷқәа рҿы ҳалагоит. Ҳқыҭаҿы акультура аҩны ҳамоуп. Акультура аҩны инхаҭәааны аус зуа акультура аҩны ҳамоуп. Уаҟа еиуеиԥшым акружокқәа аус руеит. Акәашаразын, ашәаҳәара, аестрадатә гәыԥгьы ыҟоуп, аестрадатә ашәақәа ахьыддырҵо иҟоуп, ажәлар рашәақәа ахьыддырҵо агәыԥгьы ауп. Иҟоуп афортепианогьы ддырҵоит, амузыкатә школ, Очамчыратәи амузыкатә школ иадҳәаланы убас еиԥш иҟоуп, уаҟагьы нас маҷк алагара амузыка аганахьала ашьапы ркыртә еиԥш иҟоуп. Анаҩсан ашкол аҿы аспорт аганахь ҳҳәозар, зхы иақәиҭу ақәԥара ҳамоуп, атренер днеиуеит, ҳара ҳқыҭа датәӡам, аха днеины иазыҟаиҵоит. Мчыбжьык ахь хынтә аиқәшәара рымоуп аурокқәа рышьҭахь. Уагьы хәыҷык, нас, абри аспортсмен иааӡара ирацәаны акәамаҵамарақәа ацуп. Ҳәарада, са сангәамҵуагьы ыҟоуп, ахәыҷқәа амла иакны, раамҭагьы агоит аҩныҟа, нас ани автобус иахьӡаӡом дара. Аҟынтәи амҩан аамҭа рыцәцоит, амҩа ишықәуагьы уҳәа, нас, аха абра ҳаҩыза ишылҳәаз еиԥш, абри џьара абас акубок кны ианаалак, уи игәадурахоит, нас са саӷьуан, аха шәара аиааира шәгеит ҳәа усгьы сҳәоит. Иара убас иҟоуп ҩ-секциак анапылампыл асразы ҳәа. Аӡӷабцәа идзырҵо хазы дыҟоуп, аҷкәынцәа идзырҵо хазы дыҟоуп. Урҭ араион аҵараҟәша иадҳәалоуп дара. Алафахәы роуеит, аус руеит. Иара убас ҳашкол амаҭәартәқәа ҳҳәозар, аԥсуа литературатә кружок аус ауеит, поезиа абзиабаҩцәа ргәыԥ ҳәа иҳамоуп. Ҳара ҳқыҭа иалҵыз апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа рҳаҭгәынқәа рҭаара, рҭоурых аҭҵаарашәа абас имҩаԥаҳгоит. Абыржәы иаҳхысыз амза азыҳәа Родион Ҵәыџь ҳәа ҳқыҭа иалиааз, Кәыри Ҵәыџь ҳәа еицырдыруа апоет, убри иҭоурых ҭҵаауа агьиуа абас еиԥш имҩаԥаҳгеит, ахәылԥаз мҩаԥаҳгеит, иҩнаҭа дахьиз, дахьааӡаз ашҭа ҳаҭааит, иҳаҭгәын аҿы ҳаҟан. Аинтерес рымоума ахәыҷқәа абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа? Ирымоуп, ирацәаҩума зхы алазырхәуа? Уи шәара ирыдышәҵо, мамзаргьы рхала агәаҳәара аадырԥшуа ишԥаҟоу? Иахьрыдаҳҵо убап, дара реинициативакгьы ахьыҟало убап. Аиҳараӡак ани аныҟәара ианадуҳәалалак, иара ҳқыҭа аҩныҵҟа акәзаргьы, иаҳа аинтерес шьҭырхуашәа збеит сара. Нас аҭыхрақәа, афильм маҷқәа раԥҵара, агьи убри аинтерес рнаҭо. Даргьы иҭырхуеит, дара иҭырхыз еидкыланы амузыка аҵаҵаны агьины ианырбалак, иаҳа, нас, ҳаамҭа иақәшәо, ани, ҳаамҭазтәи ахәыҷы убри зегьы иҭахуп, иҭахрақәа ирхадараны иҟоуп аҟынтәи, убыс иҭыхны, нас афильм хәыҷқәа абри аԥҵаны гьины ианырбалак, ҳәарада, иаҳа аинтерес рызцәырҵуеит, иаҳа абзиабара рнаҭоит ҳәа убысшәа исбарҭоуп. Ҳашкол аҿы иҟоуп акәашаратә гәыԥ, иҟоуп астудиа «Ҟармаҵыс» ҳәа ахьыӡ змоу, иара абри аестрадатә музыка. Нас абри зегьы хаз-хазы иугозар, ахәыҷы нас дыҟоуп анинаало, дыҟоуп баҩрҵәыра иаҳа изыманшәало. Убри нас дара иаҳа ирдыруеит ахәыҷқәа ирҭаху. Уи аҟара ҳара алшара ҳамаӡам, ишысҳәаз еиԥш, анкьа, уажәы ақалақь ахәыҷқәа рылшарақәа шыҟоу, ҳалшарақәа шыҟоу еиԥшӡам азыҳәан, убра аҩныҵҟа иҳалшо ала, да, иақәнаго, ашкол иақәнаго рыла ҳаиқәшәоуп. Ари ашықәс аҩныҵҟа ҳара ҳзыхьӡазгьы маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аиааира 30 шықәса ахыҵраан ҳара ҳхәыҷқәа амузеи ахь ыҟан, иҟан, нас иара Владислав Григори-иԥа Арӡынба ишкол аҿы иҟан, иҳаҭгәын аҿы иҟан. Ҳаҟан усгьы иаатуа аурок Анакапиа хыхь ихаҳгалан, убра имҩаԥаҳгеит иаатуа аурок. Абас иҟоу, нас ахәыҷқәа еиҳа ҽакала иазнеиуеит, ҽакала иазхәыцуеит. Насгьы дара арҵаҩцәагьы ирдыруеит дасу ихәыҷы иазыманшәало, убыс, иаҳа дыззыманшәало. Дыззыманшәало арҵаҩы идыруеит азыҳәан, нас ахәыҷгьы убыс баша акәашарахь дцаӡом, уи мчыла идугалеит ҳәа уи мчыла, ну, ҳара мчыла идугалеит ҳәа уи, убри азыҳәан абри зегьы арҵаҩы ибӷа иқәуп, арҵаҩы далихуеит, аспортсменоума, акәашаҩоума, ашәаҳәаҩоума, уи зегьы нас убыс ауп ишыҟоу. Ҳа ҳҿы уажәы, хымԥада, абаҩрҵәыра аурок мҩаԥызго аспециалист ҳамоуп, ари акы, аҩбатәи акружок, асекциа ашьапылампыли анапылампыли азы аҵаҩгьы дҳамоуп, абри ҵыԥх иаҳартит. Сынтәа уахәаԥшуазар, иааиуа ашықәс агәра сдыргеит акәашаратә кружокгьы шыҟало. Седру, сыԥшуп, ҳаԥшуп зегьы, иаҳҭаху усуп. Ус аимадаразын, абра сколлега ишиҳәаз еиԥш, ҳаргьы ҳашкол уажәы ҵыԥх иҟазоуп ишәасҳәо, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи абри аҭоурыхтә факультет. Ҳа ҳҿы ижәдыруеит Гәыба Идиа абаҟа ду, аҭоурых ду змоу, иаҭааит аҩбатәи акурс астудентцәа, алекторцәа, адекан дрыцын. Аха уи ауахәамахь мацара инеит ҳәа, уигьы иашахом, избанзар ақыҭараҿы ашкол ауп, ақыҭа ԥсы ҭоуп ашкол аныҟоу. Ҳашкол ахьгьы имҩахыҵит, иаарту аурок мҩаԥаҳгеит, нас ҳара иаҳзымдыруагь рацәоуп, алекторцәа иҳаирдыруеит, ҳхәыҷқәак ҳаманы ҳнеит, абас аимадара бзиақәак ҳабжьоуп, ҳхәыҷқәагьы даара гәахәарыла дырыдыркылоит. Абри ақыҭа школқәа шәара аимадара шәымоума, шәеиҭанеиааиуама, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Ҳара иҳамоуп, ҳара ааигәа иҟоу Очамчыра араион иатәу Рекактәи ашкол, Тҟәарчал араион иатәу Бедиа ду ааигәа иҟоуп, аимадара ҳабжьоуп. Иара абыржәы, нас, 30 шықәса ахыҵра аиааираан, нас, ари Лыхны иҭбаауп ҳәа зныгьы исҳәахьеит, аха хы-школк иҟоуп. Нас, иара ақыҭа зегьы рзыҳәан, нас, ақыҭа зегьы, нас, ах-школк апрограмма еицыҟаҵаны, ныҳәа дуны, уи, нас, Лхаароуп, ма Бамбораароуп, егьи Џьамҽыхра ҳакәымкәа, нас, аӡәы кны, имҩаԥганы, иара ақыҭа зегьы, нас, иааԥхьара рыҭаны, аибашьҩы иоума, егьи, нас, зегьы-зегьы, анацәа роума, зегьы ааԥхьа рыҭаны имҩаԥаҳгеит. Уи амацарадагьы егьыс, нас, егьырҭ анҭыҵ иара, нас, ах-школк аҿы дус иԥсҭазаашьа ҳаибазымдыруа ҳаҟаӡам. Нас ҳаиҭанеиааиуеит, нас аӡәы џьара проблемак, умам, зҵаарак цәырҵуазар, иара сҩыза слызҵаар, ма лара са дсызҵаар ҳәа, нас ус аимадарақәа ҳамоуп. Урҭ, нас, метод объединения захьӡу ыҟоуп, иаарту араионтә, нас, аурокқәа ыҟоуп, егьыс иаарту, егьыс анҭыҵтәи аусқәа, нас уа есқьынгьы ҳаибабоит, еибабоит, егьи, нас ус аимадара ҳамамкәа иҟалаӡом иара. Ахәыҷқәа нумоу иауӡом иара. Процессуп уи. Иауӡом. Акрацышәҵар шәҭахызар, нас даҽакахь ҳаиасуеит. Ҳаргьы азҵаарақәа ҳамоуп. Ус еизааигәоу ашколқәа еицымҩаԥаҳго, араион зегь злахәугьы анымҩаԥаҳго ыҟоуп. Иаҳҳәозар, маи 12 рзыҳәа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба имшироуп аҟынтәи амузеи, уа иҩны амузеи ҳамоуп Ҷлоу, иара иԥсҭазаара даналҵуаз иҳәахьа инижьыз ала музеины иҟоуп иахьа. Убраҟа араион ашколқәа зегьы рхаҭарнакцәа неины, абри ашҭа зегь ҭырҭәааны, ахәыҷқәа рыла убас еиԥш имҩаԥаҳгеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба 105 шықәса ихыҵра. Анаҩс 30 шықәса ара сҩыза ишылҳәаз еиԥш, аиааира ианахыҵуа азы Очамчыра араион аҵара ҟәша убри еиԥш еиҿнакааит, абри аԥсҭазаара амҩа ҳәа иҟан Очамчыра аибашьра анцоз аԥсы еиқәзырхаз амҩа. Уа имҩаныргон ахәцәа, уа имҩаныргон зыԥсы зхыҵуаз, салалацәар сҭахӡам уи азҵаара, абри амҩа аибашьра еилгар, иара уа инхоз ауаа убас еиԥш ҳхәыцуан, абри абаҟақәа ныргылан, абас еиԥш аԥсҭазаара амҩа ҳәа зыхьӡырҵаз амҩа убас иҟалоит ҳәа. Убри ҳҵара ҟәша сынтәа ибзианы ирыӡбеит, ашколқәа абас абираҟқәа рхаргылан автобусқәа рыла абри амҩа ианысны Тҟәарчалнӡа ицеит. Абри еиԥш мҩаԥыргеит. Апатриот ааӡара, рылааӡара. Убри рызегьы школцыԥхьаӡа иаагыла-аагыло, Ҷлоутәи ашкол аҿгьы иаагылеит. Абри Ҷлоу ҳашкол ашҭа даараӡагьы иҭбаауп, аха ашҭа зегь дырҭәыма ҳәа сгәы иаанагеит, убриаҟара ҩык араион ахәыҷқәа ҳашкол ашҭаҿы иҟан. Убас, нас, ианеицымҩаԥаҳгақәо ыҟоуп, уи еибадырны, еиҿкааны, ҳҵараҟәша напхгарала абас иҟоугьы мҩаԥаҳгоит. Егьи аметодеидкылақәа роума, ара сҩыза ишылҳәаз еиԥш, ҳара ҳҿгьы аҭыԥ рымоуп, иаарту аурокқәа мҩаԥыргоит. Уи сынтәа аҵараплан инарбаны, ааи, уажәшьҭа ҳара ҳашкол аҿгьы сынтәа иҟалараны иҟоуп иаарту аурокқәа. Арҵага шәҟәқәа аамҭак азы аҭаацәа иаархәон, нас, ус еиԥш иҟан аҭагылазаашьа, аха абри аганахьала маҷӡак зҽызыԥсахыз ыҟоуп, нас, аҵыхәтәантәи ҩышықәса, хышықәса сымҩашьозар, нас, аҵара аминистрра иаанахәоит ашәҟәқәа хәыда-ԥсада ашколқәа ирынаҭоит. Уи амаҭәарқәа зегьыҵәҟьа ыҟамзаргьы, нас, уажәшьҭа ус иҟазаргьы сыздырам, сшәыриашап, ишԥаҟоу шәҭагылазаашьа аҵага шәҟәқәа рганахьала? Сынтәа еиԥш ҳгәырӷьан макьана ҳаԥымлаӡац аҵара шықәса, избанзар, зегь рыла ҳаиқәшәан. Актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аҵара шәҟәқәа рыла ҳаиқәдыршәеит, аҵара аҟәша аминистрра рыбзоурала иҳауеит ашәҟәқәа, ҳхәыҷқәа. Сара сгәырӷьаҵәа саҟан, избанзар ахәыҷы ашәҟәы иуҭо, дара иаархәо аамҭа, убра хәыҷык иагозар ҟалап. Нас абригьы ашкол ианыҟоу уара иуҭароуп ҳәа сгәы иаанагоит азыҳәан, уи иоума аҵанакуеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы абри еиҿызкааз, абри аҩыза алшара ҳазҭаз зегьы. Иара арҵага шәҟәқәагьы рыхә мариаӡам, рыхә даараӡа ицәгьоуп, раахәарагьы зегьы ирылшаӡом. Уи нас, ақыҭаҿы еиҳаракгьы. Хәыҷык аӡә думазар, уи ҽа усуп, иоуп, ақыҭа школқәа рҿы, да, аҭаацәа, нас ҩыџьа, хҩык, уи уазхәыцыр, хәыҷык аԥара азыҳәан имаҷымызт ашәҟәы аахәара аҭаацәа рзыҳәан, есымша ианрылымшозгьы аан. Ишәымам амаҭәарқәа акыр ыҟоуп ашәҟәқәа. Иҳамам амаҭәарқәа ашәҟәқәа, уи азы проблема ҳамаӡам. Аҵара аминистрра етапла уи иаразнак сынтәа акәым, ҵыԥхгьы акәын, аабатәи, 10-тәи аклассқәа сынтәа, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзын. Уаанӡа уара аԥсуа школқәа рҿы уажәы Гәыба идеиа аԥсуа школын, ԥсуа школуп уажәыгьы, Аԥсынтәыла иҭрыжьуа ашәҟәқәа рзы уи проблема вообще ҳамаӡам. Ари аурыс проблема цәырҵуеит, Урыстәыла иҭрыжьуа ашәҟәқәа. Аха уи апроблемагьы аҵара аминистрра ирыӡбеит, иӡбоуп ари аус ҳашкол аҿы, уи азын проблема ҳамаӡам, ҳаиқәшәоуп. Иашоуп, ицәгьоуп хҩык ахәыҷқәа змоу ашәҟәқәа Урыстәылантәи иаауа 1000 мааҭ, 800 мааҭ, 900 мааҭ, уи нас, уимоу 1000, 500, 2000 рҟынӡагьы наӡоит. Уи нас иҟақәаз ҳароуп, уажәы сынтәатәи нас акәӡам изысҳәо, иара уигьы иркхьоуп ашәҟәы ҿыцӡагьы акәӡам. Уи цәгьаны иашоуп, аҳа, аӡәы илшоит, аӡәы илшаӡом, нас ахәыҷгьы, нас уи дарбану аҭаҳцәа, ан данума, дабума, ихәыҷы ашәҟәы имамзар зҭаху ҳәа дыҟаӡам, аха ихәыҷык илшара аныуадаҩхалакгьы, нас ахәыҷгьы, ааи. Уажәы нас иҳарҭаз пату ақәҵаны. Убри убыс иҟалоит, иара ахәыҷы ашкол ахь душьҭырц азыҳәан деилоуҳәароуп, нас иара убригьы убри аганахьалагьы аҵара аминистррагьы иҟанаҵо имаҷым. Мап, мап, убри аилаҳәараҿгьы анышәҳәа иаазгәалашәеит, нас, аформақәагьы ҳарҭоит есышықәса. Иара нас аҭаҳцәа дуқәа ҳәа иҟами ахәыҷқәа рацәа хыҟоу рзыҳәан, нас аминистр рыхьӡала, ааи, асписок раҳҭоит, иаарышьҭуеит, нас ахәыҷқәа нас рҿынӡа инаҳгоит ҳара, ҳара нас ибжьаҳгоит ауп, инраҳҭоит, уигьы ыҟоуп. Иашоуп, ашәҟәқәа иҳарҭаз пату ақәҵаны иҳазыхьчар, убри ада ус ҳамам. Ахаангьы Аԥсны иҭыҵуаз хәыда-ԥсада ахәыҷқәа рнапаҿы ироуан ашәҟәқәа. Уажәы аҵара аминистрра еиҿыркааз ашәҟәқәа иаларгалаз ҳаргьы ҳәарада иҳарҭеит. Зынӡак ҳашыртә еиԥш ҳаҟаӡам, аха убра хәыҷык ипроблемоу, уажә иаҳҳәап, 10-ҩык тәан акласс аҿы. 10 шәҟәык, 10 рҵага шәҟәык ҳауит. ҵыԥх. Аха сынтәа, иаҳҳәап, 13-ҩык ааит, ма 15-ҩык ааит, уи инықәрыԥшны исҳәоит, са схазы мацара акәымкәа, нас зегьы рзынгьы. Ааи, убраҟа ицәырҵуеит апроблема. Ааҩык ракәын иҟаз, иаҳҳәап, ахәбатәи акласс аҿы, аха сынтәа инеиуа рхыԥхьаӡара анеиҳаха, уа хәыҷык апроблема ахьыҟалақәаз ыҟоуп. Егьыс, нас, иҳарҭаз ашәҟәқәа, ҳәарада, пату рықәаҳҵароуп, иҭабупгьы ҳҳәароуп, хәыда-ԥсада, аҭаацәа ирықәыз аидара ахьыласхаз абри ҳаигәырӷьоит, ҳәарада, зегьы. Ахарҭәаарагь ҟалозар акәхап, нас. Уи, нас, ирҳәеит, иаашәышьҭ ишәҭахқәоугьы ҳәа, нас, џьаракыр ишәзымхозар агьы ҳәа, нас, азаиавка захьӡу, агьы ҳаус, ааи, нас. Ашкол, абри ақыҭа школқәа ирыдҳәалоу адырраҭара сҽаназыҟасҵоз, ус сгәы иаанагон, исзааиуа асасцәа кымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа апроблемақәа ирылацәажәоит ҳәа, аха иахьа проблема ҳамаӡам шәҳәеит, иаҳзыӡырҩуагьы иџьаршьозар ҟалап, мамзаргьы шәацәыԥхашьан ишәымҳәои, сыздырам. Мап, апроблема измамзи, идышәкылт. Даараӡа хазыноуп. Анаҩстәи сызҵаара цәырызгару, ицәырсымгару ҳәагьы акыр сазхәыцит, аиаша шәасҳәап, аиҳараӡакгьы аԥсуа қыҭақәа роуп уи зыдҳәалоу, ахатәы бызшәа апроблема. Еилкаауп, нас, Агәы-Бедиа уаҟа амилаҭ еилаԥсоуп, Хьацҳа уа зынӡа инхо, нас, даҽа милаҭуп, абызшәа, ахатәы бызшәа, аԥсшәа, нас, атәы еилкаауп, маҷӡак апроблемақәа ыҟоуп, хымԥада, уи иуӡеит ҳәа акгьы иаанагаӡом, аха ҳаԥсуа қыҭақәа рҿы абызшәа апроблема ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, усоума? Абри ақалақьқәа анурзааигәахалакгьы, апроблемақәагьы ахьыҟало ҟалоит. Насгьы ари уажәтәи аԥсҭазаараҿы ателефон, уи аинтернет мыжда зегьы анцәырҵуа, нас иара уахь иаҳа рыхшыҩ цоит, иахәаԥшуан. Абри, уи нас сара исымҳәаргьы иара иҟоуп. Абри асадик ахь ицеит ахәыҷқәа, уа ауп иахьа, нас, аурысшәа хырҵарҳәо. Шәқыҭаҿы ахәыҷбаҳча аус ауама? Мамоу, ҳа ҳҿы, мамоу, ақыҭаҿы иҟаӡам, аха, нас, ақалақь Ақалақь ахь изгақәоу ыҟоуп. Аха иара уаагьы, нас, аԥсуа агәыԥқәа рҿоуп иахьыҟоу. Аха иара, са исыздырам, убри иара убасҟаҟара аурысшәа рҳәоит. Актәи акласс ианааи, нас, иахьа, это, ахәыҷқәа дара-дара урысшәала ицәажәоит. Унан, ари закәи, нас, аԥсуа школаҿ ҳаҟоуп, актәи акласс иааиз Ақыҭа школаҿы. Ақыҭаҿоуп, ааи, аха ани дара-дара имеицәажәои, аха, нас, ҩымзгьы, нас, мызкы, ҩымз, нас, уа ԥсышәала акәу зегьы, нас, амаҭәарқәа иҟоу, уа аурысшәагьы ыҟаӡам. Актәи акласс аҿоуп сара ихысҳәо. Абри ҩымзгьы мҵи, нас дара-даралагьы ԥсышәала еицәажәо иалагоит, нас ирҵо ԥсышәоуп, еиҭарҳәоит, нас, ԥсышәала. Уи шьҭа ихынҭаҵо егьырҭ аиҳабыра аклассқәа рҿы аԥсшәа еиҳа, уи аурысшәа ирҳәаӡом ҳәа исҳәаӡом, уи ирҳәоит, нас, уи хыблагьы ирҳәоит. Еилаԥсангьы инцәажәо иҟоуп. Аха ушьҭа ани ҳгәы иалаз актәи акласс шьҭа иурыс секторхашәа иҟалаз ҳазаҳҳәо, убригьы ԥсышәала ицәажәо иалагоит. Аха иара нарыгӡар, наҟ ихараны ҳаԥшыр, наҟ инарыгӡар, убри агород аҿы акәзаат, ақыҭаҿы акәзаат, иара иҟоуп уи апроблема. Уи иҟоуп. Аха, Марина Владимир-иԥҳа, ҳаздырам. Иахьатәи аамҭа азыҳәа Ҷлоу ашкол аҿы зхатәы бызшәа ззымдыруа хәыҷы дҳамаӡам. Азыҟаҵаратә класс аҿы инеиз инадыркны зегьы рбызшәа рдыруеит. Аха абри апроблема хәыҷык ипроблема дуӡӡаны иқәгылоуп ҳәа сгәы иаанагоит, рамка хәыҷык ҳаҽҭагӡаны ҳашкол аҿы иҟоу ҳәа мацара акәымкәа, ма ҳашьҭахьҟагьы ирацәаны ҳаԥшыроуп, ма ҳаԥхьаҟагьы. Апроблема дуӡӡа ыҟоуп. Избан акәзар, сара џьара санцәажәоз исҳәон, Ҷлоу ақыҭаҿы абызшәа чмазаҩӡам, иахьычмазаҩу убра ауп ахәышәтәра ахьаҭаху ҳәа, аха наҟ хара сыԥшуа саналага, избо салагеит апроблема шыҟоу. Абри апроблема исҳәаз аԥхьан, аҵара аҭагылазаашьа шԥаҟоу, ахәыҷқәа аҵара шԥарҵо ҳәа анышәҳәаз, абри аурыс бызшәеи аԥсшәеи реицнагара азҵаара анысҳәоз, убра исҳәеит, аҭаацәа, сара сгәанала, анацәа, аҿарацәа иахьа рхәыҷқәа, ишԥарҳәо, ацәажәара ианалаго инаркны, аурысшәа ддырҵар рҭахны избоит сара. Нас азҵаарагьы иқәгылоит, избан, ишԥыкәу ахәыҷы ихатәы бызшәа аԥхьа аурысшәа ишәырҳәама, иабантәи ааи ари ацәажәара ҳәа анысҳәалак, ателефон инарҵеит ҳәагьы зҳәо ыҟоуп. Ари изаҳамҳәари? Ҳашкол аҿы, ус сҳәар сҭахӡам, аԥсшәа ыҟаӡам ҳәа, зегьы неиҩымсырада аԥсшәа рдыруеит, рхатәы бызшәала ицәажәоит, ихәыцуеит, ааи, аха анахь ҳаԥшыпи, иҵегьы инеираны иҟои ҳаԥхьаҟа? Сынтәа азыҟаҵаратә класс аҿы инеиз рхы иақәиҭутә дара-дара аурысшәа еибырҳәо. Ателефон рхы иадырхәама, мамзаргьы даҽа акы рхы иадырхәома, дара рацәажәома, ишакәхалакгьы аурысшәа иаҳа ахәыҷқәа рҿы зцартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Уи иҟазҵои ҳәа ҳхәыцуа ҳаналагалак, ирбоит ҳара ҳтәылаҿы ҳбызшәа аиҳа аԥыжәара даҽа бызшәак ишамоу. Убри рхәыҷы аурысшәа идыруазар, ҳаԥхьаҟа рыԥсҭазаараҿы иаҳа дманшәаланы, иусқәа маншәаланы иҟалоит ҳәа абас ирыԥхьаӡозар ҟалап. Сара сиашамзар, сҩашьозар ҟамлои, аха сахьахәаԥшуа иахьа убас избоит. Ари проблема дуӡӡоуп. Ҳқыҭақәа рҿы абызшәа еиқәхоит, аԥсуара еиқәхоит ҳәа даара ҳгәыӷуеит, ус ами? Аха ҳқыҭа анҭыҵ, ҳбызшәа моданы, ҳаԥсуа бызшәа ҳаҭыр дуӡӡа ақәны, иҳаракны иҟамлакәа, ԥсыхәа амаӡам. Атәым милаҭқәа ахьынхо, нас, ақыҭақәа рҿы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшрои, насгьы амаҭәарқәа дзырҵо арҵаҩцәа шәымоуп, хымԥада, абри иаҳҳәап, сара исҳәаӡом, абри, иаҳҳәап, аԥсуа школ аҿы ишыҟоу еиԥш акәымкәа, шәа шәҿы ацәажәаратә бызшәа еилыркаауа, иаҳҳәап, зҵаарак иуҭар аҭак ҟаиҵо, убыс еиԥш ахәыҷы дышәзалыргома, иаҳҳәап, аԥсшәа убыс идыруа. Уи, иаҳҳәап, алитература зегьы изымдырыргьы, абри ацәажәаратә бызшәа алыршома? Сара аурысшәа ианырзыцәгьазгьы аҟан аамҭа, ианирзеилымкаауазгьы аҟан, аԥсуа бызшәа акәымкәа, иара аурыс бызшәа. Уажәы, нас, арҵаҩцәа ыҟоуп, аԥышәа змоу арҵаҩцәа ыҟоуп, аус руеит. Ҳара иаҳараӡакгьы абри ацхыраагӡатәқәа иҵегьгьы иреиҳаны иҳамазар, аудионҵамҭоума, иара амультикқәа роума. Ну да, шәара ишәҳәаз уи еилкаауп, уа ҳа ҳзыҳәан, да, аԥсацәа рзыҳәан, шьоукы рмилаҭ ацәажәара даара иуадаҩуп, 45 минуҭ аҩныҵҟа ахәыҷы уаҳа џьаргьы имаҳауазар, излеиҵои, ҵашьас имои, насгьы иҟоуп, егьырҭ уанрыхәаԥшуа, англызцәа урыхәаԥшуазар, урҭ рызнеишьа ҽакала иҟоуп, ну, нас, рылшарақәа ҽакала иҟоуп, аудиома, анҵамҭоума, ацхыраагӡатәқәоума, еиуеиԥшым. Ну, ҳара амни ацәажәара аҟынӡа инаҳгоит уажәы зынӡа, ихәыцуа иаҟамзаргьы, еилыркаауеит, иахьынхо рдыруеит, иахьааӡаз рдыруеит, иарбан школ аҵара ирҵо рдыруеит, нас аԥхьара рдыруеит, аҩышьа рдыруеит. Абас абри аҟынӡа ҳнеихьеит, уигьы ҳа ҳзыҳәан аума аҵанакуеит, ҳгәырӷьоит абнанӡа ҳахьнеиз, ашәҟәқәа рыла ҳаиқәшәоуп, нас иаҟан аамҭақәак ашәҟәқәагьы анҳамамыз. Иара абри аԥсуа бызшәа дырҵаразы? Ну, уи, са саннеиз вообще уаҳа арҵаҩы даҟаӡамызт, са сакәын раԥхьа убра инеиз арҵаҩы, аԥсуа бызшәа арҵаҩы. Шәара аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы. Ааи, убыс ауп, са соуп раԥхьаӡа иалагаз, убысҟан исгәалашәоит, ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳчақәа аҟаӡамызт, ахәыҷбаҳча ацхыраагӡа ӷәӷәа ҳарҭеит аурыс бызшәа аҵара азыҳәан, нас иара бызшәа аҵара азыҳәангьы убрахьынтә иалагоит, ихәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы иҳалшо ала ҳаҿуп. Изцәырҵи абри апроблема? Ахәыҷы абызшәа, аԥсуа бызшәа иара аҩнаҭа иаҳауазароуп. Уажәы иаҿырԥштәы шәзаазгоит, милаҭла иаԥсуоу, аҩнаҭаҿы урысшәала ицәажәо рацәоуп. Рацәами уи Лыхныгьы убри аҩыза апроблема иоуп, Ҷлоугьы, Хьаҵхьагьы, Гәыбедиагьы. Еиԥшыми, еиԥшуп. Аха ҳара иҳалшои арҵаҩцәа? Ҳара иҳалшо убри ауп, уажәы Гәыбедиатәи ашкол аҿы иҳалшаз ҳара. азыҟаҵаратә класс аартны иҳамоуп. Уажәы ахәыҷбаҳча ҳамаӡам ҳқыҭараҿы, Хьиацха иҟоу иҟаму сыздырам, аха абри Тҟәарчал араион ақыҭара уахәаԥшуазар, Қәым ақыҭа иҟоуп ахәыҷбаҳча мацара, уи ақалақь аҿы ҩ-хәыҷбаҳчак рымоуп, еилкаауп, аха ақыҭарақәа ауп сызҿу сара. Ахәыҷы аҩны урысшәала, аурыс бызшәа иаҳауазар, ари Агәыбедиатәи абжьаратә школ ԥсуа школуп, дноугеит. Ииҳәо иара ахәыҷы. Сара ихьыз изҳәом, иухьӡ ҳәа аҭак иуҭар ахәыҷы аҭак изҳәаӡом. Избанзар, урысшәалоуп, ма ҽа бызшәала иаҳауан. Убри аҟынтә абри азыҟаҵаратә класс даара ацхыраагӡахьеит ҳа ҳзын. Уажәы актәи акласс ахь инеиуа ахәыҷы азыҟаҵаратә класс зымнеиуази, актәи акласс ахь даннеи дазыҟаҵоуп. Иҩаӡара шьҭыхуп, актәи акласс днеиртә еиԥш дыҟоуп. Абри аҩызақәа хәыҷык аметодқәа алагалатәызар акәхап, сеидру, уи аминистрраҿы специалистцәак ыҟоуп, уагьы ирыӡбозар акәхап. Сара излаздыруара, иаҿуп уи апроблема аӡбара. Уажәы азыҟаҵаратә класс уаанӡа ишыҟаз, арҵаҩы иара иԥшаауан аус, аиеи. Уажәы иҭрыжьит анбан. Бзиами нас, бзиахеит. Абас хәыҷы-хәыҷы, шьаҿа-шьаҿала ҳбызшәагьы ԥхьаҟа ицап ҳәа, иҿиап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара акы зынӡак ацысҵароуп, иара ахархәара рацәазар, уи еилкаауп. Уи ашкол аҿы ираҳауеит уажәы. Ашкол аҿы акәӡам ихысҳәо, ашкол анҭыҵгьы ахархәара ашкол аҿы ираҳауеит абызшәа, адәахьы иаҳауеи аурысшәа, ма егьи абызшәақәа, аԥсышәала ицәажәо. Иара аусураҿы аума, егьиума, аурысшәагьы, аурысшәа узымдыруазар ҟалом, аха иара аурысшәа еиԥш аԥсшәагьы, аԥсшәа, нас аурысшәа. Ус ами? Оумашәа иубартә иоуп. Ус ахархәара иоуп. Мамоу, аԥсшәеи, мамоу, иара ус шәҿынашәхеи, агьыс уа урысшәалоуп ишуԥыло. Ус акәӡами? Аха ахархәара аԥсшәа, нас аурысшәа. Мамоу, иара усоуп, иара ахархәара ирацәазар ахәыҷы. Уи еилкаауп, хымԥада. Иара ииҵаз ашкол аҿы иидыруа ихашҭӡом. Нас аурысшәахьгьы диасӡом. Иара иидыруаз, аҳа, исзымдыруазар ибзианы аҩышьа, агьи аԥхьашьа, нас ахәыцшьа, исзымдыруазар, саԥхьаҟа ԥеиԥшс исоуеи, аусураҿ сахьнеиуа, исызҵаауеит ҳәа, исзымдырыр снарышьҭӡом. Снарышьҭӡом ҳәа убас. Иан илдырыр аԥхьа, нас иара ушьҭан идыруеит. Илдыруеит, нас ахәыҷгьы. Ахәыҷқәа зегьы, нас, иахьа ҿыц ииз аҭаацәарақәа аҳәынҭқарраҿы ирзымдыруа иҟаӡам. Ииз ицыԥхьаӡа акака абри аԥсышәала ицәажәо, еиуеиԥшым амультфильмқәагь ҭаны, ишыҟоугьы сдыруеит уи, аха рыхә цәгьоуп, даараӡагьы ицәгьоуп. Ус акәымкәа, ахәыҷы диит, ҳамҭас иоуаат, ԥсыхәа амазар абри, ҳамҭас иоуаат аԥсышәала ицәажәо амультфильмқәа еиуеиԥшым илахызкуа ҭаҵаны, абри агаджет, сыздырам иарбану, ателефонума, мамзаргьы даҽакума. Убри ииз ихьӡала, рыцыԥхьаӡа. Ижәдыруеи ҳахәар? Ма ателефон ԥсышәала ицәажәо. Ааи. Акы ҳаркәшоит, уи анцәа иҟаиҵааит, ателефон аԥсышәала ицәажәо, анӡа ҳаԥшыр, ҳусқәа хәыҷык иҽеимхар ҟалап, нас ҳаицәажәара ҳаркәшоит уажәшьҭа, исыздырам, апроблемақәа ҳәа сахьышәзыӡырҩуа иахьынӡалшоз, Ицәырҵуа апроблемақәа ҳара аҩныҵҟа иҳаӡбоит. Ишәыӡбартә еиԥш аҭагылазаашьа шәымоуп. Ҳаԥсҭазаара шыҟоу алоуп ҳапроблемақәагьы шыҟоу. Шәеилыскааит, нас, ақыҭауаа еснагь ҽакала Ақыҭауаа, ҳәарада, ақыҭа арҵаҩгьы иара ихатәы проблемақәа имоуп, ҳәарада. Уажәы ақалақь аҿы тәи арҵаҩи ақыҭа арҵаҩи узеидкылаӡом. Ақыҭа арҵаҩы дагьынхаҩыми, дынхаҩуп, анхара инапы алакуп, иашҭагьы ҭбаауп, иуҭрагьы ҭбаауп, хымԥада, ицагьы гылазароуп, арахәгьы изанызароуп, ас сқыҭа сырҵаҩуп ҳәа мацара ақыҭаҿы аԥсҭазаара азыҟалаӡом аҟынтәи, хәыҷык иџьабаа цәгьоуп ақыҭа рҵаҩы, иҭагылазаашьагьы иаҳа иуадаҩуп, ус еиҿырԥшны уахәаԥшуазар. Ҳашколгьы нас қыҭа школуп аҟынтәи, ҳхәыҷқәа ҳазнеиуагьы аџьахаџьафара иашьцыло, напы шьашәала рҭаацәагьы ирыцхрааны аус руроуп урҭгьы, ҳәарада. Хәыҷык иага автобусқәа ҳаҵагылазаргьы, шьапылагь хәыҷык автобус аҟынӡагь иааиуа ыҟоуп, амш цәгьақәа даҽакала, ажәакала, иаҳа апроблемақәа рацәаны иҟоуп ақыҭаҿы. Аха аԥсҭазаара зынӡак изыруадаҩуа, егьырҭ ашколқәа, ақалақь школқәа иреиԥшымкәа проблема дук ыҟаны сара избаӡом. Уагьы иҟоу апроблемақәа ҟалоит. Иҟоу апроблемақәа уаанӡагьы ыҟан урҭ. Аиеи, аҵара асистема, мамзаргьы абызшәа проблема, аурокқәа рцашьагьы, урҭқәа зегьы, нас уи методикала ҳазнеиуазар, уа еицаҳзеиԥшу проблемақәоуп зегьы. Ажәакала, нас, сызҵаарагьы сҭиаанӡа аҭак ҟашәҵеит, даараӡа исҭахуп, нас, ақыҭа аԥсы ҭазарц, ақыҭа ашкол аԥсы ҭазарц, уи аԥхьаҟа есымшагьы изызхәыцтәу зҵаароуп, шәара шәџьабаа даараӡа ирацәоуп, шәус аҿы аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп ҳдырраҭара шәхахь алашәырхәыз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», ҳара ҳрылацәажәон ақыҭа школқәа рҭагылазаашьа. Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.